Nhar-a d nhar-nec. Necc riɣ a rezzuɣ x uxxam, wa jjiɣ amcan. Wa d maya amarzuq, uwyeɣ-d wicki rijiɣ. Qa d manaya i xezzaɣ. Wa ssineɣ mamec temsaɛ, necc tbeɛɛed ɣari min dam ɣayni. Ma d Ɛmaruc i xam yuzzren? Lla, lla. Wa uciɣ ra mi ufiɣ ixef-inu uwyeɣ-d. Itɛedda xam? Inna-yi ur iqis x iqicen. Tidet. Muhim, ma xsed ad tessiwred, maɛlic. Ma xsed ad tessiwred, necc aqa-yi danitin. Cer xafi. Ad qadac. Ḥusam issekk-d tabrat. Tidet? Teɣrid-tt? Wa zemmaɣ a tt-ɣaɣ mber ma tennid-iyi-tt. I min trajid, ɣar-itt. Sslam xam a Siham. Ṭṭfeɣ tabrat-nnem, ferḥeɣ ɣas aṭas. Tuɣa xseɣ ad ɛeggḥeɣ deg wussan-a, saɛa apatṛun yugi ad iyi-yewc lɛuṭla. Yenna-yi ar anebdu. Rexxu, ncallah, ad aseɣ s vacances anebdu-ya i d-yusin. Uca mara yectab ad neggurreɛ. Necc aqa-yi mliḥ. Ssitimeɣ ula d cem. Siweḍ-as sslam i xači. Ini-as Allah icafi. Twariɣ cem tesqaḍ. Ufiɣ min ɣa iniɣ. Tferḥeḍ? Cwayt. Ferḥeɣ, ferḥeɣ. Marzuq, umi ɣak d-usiɣ ɣer lbari, tuɣa texsed ad iyi-tinid ca ḥact? La. X tebrat Ḥusam. X tebrat? Wa ssineɣ. Necc itban-ayi-d xmi tuɣa texsed ad iyi-tinid ca n ḥact nneɣni. Lla, itawi-yam-d Ṛebbi wa. السلام عليكم. السلام. الله يصلحك يا وليدي، الله يصلحك. بسم الله. ما شاء الله. Tecɛa ljdid? Ca n ccher zeg wami t-id-yessek. Ad as-ssineɣ i min-inu. Ad c-iɛawen Ṛebbi. Amin. يا بسم الله. يا الله. Ibedded di tewwart, inna-yi: Lyum, lyum a Malika, beɛd-ayi a Malika, beɛd-ayi. Hawa lyum i wur-nnec, amayur-inu yennum a Malika. Beɛd-ayi a Malika, beɛd-ayi. تفضل. Ar k-ṣifḍeɣ Smaɛel. I lxir uḥenjir. Iḍha days ttaqi Llah. Wa ɣas aɣ mub days nnur. Mbruk x mačči. Qa wa yi-tennid walu. Mu xseɣ ad ggeɣ ad tuqeɛ xati. صافي. صافي، سيدي يغرو. Jan-d ibriden, suɣeɣ xḍaɣ abrid-inu. Jan-d ibriden, suɣeɣ xḍaɣ abrid-inu. Ma ad awiɣ abrid-inu niɣ abrid-nsen? Ma ad awiɣ abrid-inu niɣ abrid-nsen? Wayara la yara na yara la buya. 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 Wa truci ɣa yemma tudert am wi tegga. Wa truci ɣa yemma tudert am wi tegga. Ijj-aneɣ iweṭṭa kur ij mani t-neẓra. Ijj-aneɣ iweṭṭa kur ij mani t-neẓra. Yara la buya. Wayara la yara na yara la buya. Wayara la yara na yara la buya. Wayara la yara na yara la buya. Mu xseɣ ad ggeɣ ad tuqeɛ min xati kkin. Mu xseɣ ad ggeɣ ad tuqeɛ min xati kkin. Bac nnican ad tuɣa yawi-t xis ayerbu. Bac nnican ad tuɣa yawi-t xis ayerbu. Wayara la إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد Mu xseɣ ad ggeɣ ad tuqeɛ min xafi kkin. U xas ɣa ggeɣ ad tuqeɛ min xafi kkin. Bac nnican ad tuɣa yawi-d xis ayadru. Bac nnican ad tuɣa yawi-d xis ayadru. Wayra na ya na ya ra na buya. Wayra na ya ra na ya ra na buya. Samḥ-ayi. Iwa ɛafak samḥ-ayi, ṣafi, ɛemmas ad ɛawdeɣ. Maca, mara d-tisi lintiqal ad tasid ad tzedɣed dihen din? D wenni netta. Maca ewc-ayi cwayt n rweqt, wa qa twarid mani wejbud deg ufus-inu. Yak tennid-ayi qa tessned ca n yijjen d ameddukel n lmudir ameqqran. Siwer akis a c-iɛawen. Wah, Menṣur. Maca wenni ɛad wa ssineɣ tḥajit-nnes min innufan awa-nnes. Min da c-iruḥen cek di tḥajit-nnes? Qḍeɛ zzay-s lɣaraḍ, tḥuzed. Iwa, ncallah. Ad tased akidi tzedɣed rebɛaḍ n wussan? Nec? Ɛebbi wa t-iteggen ad aḥeɣ ad zedɣeɣ di rwesṭ n yinjan drewseɣ. Wa zeɛma nniɣ-as ad iyi-tsaɛfed, wa iyi-tɛawned cwiṭ. Min di c-ɛawneɣ? Xarseɣ ad aẓmeɣ dinni ijj n tmesmunt. Ad tfaq iwdan. Ssned illa ɣasen dinni isiman xeǧǧqen din aɛḍam. Minzi ɣasen aṭṭas n lemrajja familiyat. La, wa ssineɣ ca. Wa d ayi-thimmi ca. Zeɛma nniɣ ad ten-nɛawen waha. Ɛawen ɣir ixef-nnec. Saqad lintiqal iǧǧa d ṣṣeḥ. Min da m-inḍharen g ijj n tmesmunt, ad tfaq iwdan x lxaṭer n lemrajja familiyat. U zzay-s ad am-d-narr ḥeqq-nnem. Qa temcawared akidi? Bismillah. Farid, weṭṭeḥ mani qa dewreɣ-d. Tamesmunt i ɣa negg, ad tessiwer x lemrajja familiyat da waha. Ixeṣṣ ad tessnem belli lemrajja familiya itegg imxumbar mɣan. U tarwa i t-tejjan, aṭṭas zzay-sen tteffɣen d imeɛḍar. Mkul ijjen zzay-wem ad ixẓer i familiya-nnes i ɣa ǧǧan imeɛḍar, uca ad issen nnit. U neccin di tmesmunt-nneɣ wa ǧǧi x manaya ɣa nessiwer waha. La. Ad nessiwer x tasɣart n temɣart. Rḥeqq iḥenjan d tḥenjirin di tamzida i di ɣa aɣan. Qa ḥcuma wa ɣa umdan ittini ura d ijjen iɣra. U neccin manaya t-negg s lqanun. S uya ad ggeɣ ijjen ṭṭalab i rqayed, maḥend ad aɣ-yewc rruxṣa i zi ɣa negg tamesmunt-a. Haqq ruxa wa netta yazzuɣ ṣṣdeɛ. Hiwa ruxa ɣa kis d-nebda nican. Zemreɣ ad ssneɣ min da tawḍeḍ? Walu, qa teggeɣ lxedmet-inu. Tamezwarut mi kis-d ɣa ssawareɣ, teggeḍ lxedmet-nnec txezzart day. Wis tnayen, tseqsiɣ-c min tuɣa teqqaḍ i yiwdan. D Ṛebbi, manaya-nni wa ɣas bu ca n lɛalaqa ak lxedmet. Waxxa. Cek meḥsub x lbarid. U marra min tegged, itwa-t-nneɣ xaneɣ. Ssid lmudir, nec ḥasba-yi x lxedmet-inu. Maca nneɣni cek wa ci thimmi. Melmi ɣas ad yud ad tdured ɣa ma yettusid mermi? Ḍebba xafi. Zi rexxu. Ar yi-iṭṭalab. Ini-yi beɛda ay amezwar min ɛnan ini xafi iɛeddan. Tma wa d ayi-tumined. Qqan-ac wellah ma ssneɣ. Umneɣ-c. Maca nec ixeṣṣ-i wala wad ad ssneɣ min ɛnan ini xafi iɛeddan. Tma taɣennant wa am rebda. La. Maca wa d ayi-teɛjib wenni teggen xafi n uɣir. Waxa. Cek i yessden. Min xafi qa ggiɣ-t rexxu. Wa d-ittased walu. Di ssa tsawent, ḍebbar i uzeǧǧif-nnec. Ura d ssakuc n tebratin, maci d ɣa yaẓmen. U d nnec i c ɣa iticcen tibratin, i ɣa tfarqeḍ. Mic ma ḥuzen la teḍfeḍ dinni? Ha? Siwel! Ha? Ma ur tessineḍ wac m-yiran? Di tuzred ak ḍerf d ḥjar iwdan? Ha? Hada sin qayǧis nefqit, qad teg lfitna! Min dak smarak gad amesmut? Ma ḥedd azul ad ccix lḥeqq-nneɣ. Imi ay, mic ma ixeṣṣen? Aṭas. Nazul amzid aman iɣan ɣa mecnin am yiwdan. U d ɛawed taḥeǧǧa tuɣas bu lḥeqq ad tawi wenni txes. Ssneɣ i lɛedman aya ic mi yecqan. Ah, iwa qa smaḥ la tawd xu ɣir xam. Texsed mi ɣ U mara innan ixef-nnem ad teḍfeḍ dinni, ḍebbar ixef-nnem. Usta, mana hayla la ɣid aɣ-teggem d acembur fehmet-nni. Ssi Ɛmaruc, Allah ixellik ruḥ ɣer ccɣel-nnec mara texsed. Ccɣel-inu d lfitna i ɣ-tettgem tanitin. Uc mɛad ur tfekked ixef imzel lmaṣayeb i teggid. Waxxa ttu min yeɛdun. Jj-iyi ad ɛeqbeɣ ɣer xedmet-inu di tekksem s lbaṭel. Tsemma ɛad ur tettsetḥid qaɛ. Ɛad tazzud ad tɛeqbeḍ, tɛeḍbeḍ iḥenjar imeẓyanen, ad tɛeḍbeḍ isegman, ad tawid ɣer yiri-nem. D ccek i wa yettsetḥin, mačči nec. A wellah mrid ak muri ma tessiwred. Ɣawed ay ɣ-ikksen cwa ssiwira. Kksen-d lefɛayel i tegged. Mara twarid ay ggiɣ ca n ḥact wa tca d lqanun, ggay di reḥbes. Itban ay tettud iḥenjaren i tḍeyyɛeḍ. Ah, semḥ ay ttuɣ. Tuɣ ur iḥeccex am bnadem-nni xu tiqet. Tidet tban-d, lḥemdulillah. Wa yeqqim min ɣa teffeɛd. U nec wa ɛḍibeɣ ḥedd. Wellah ma tettuɣ mmi meskin min das-teggid. U ɛemmas ad am-semḥeɣ x ḍḍarin i das-tfaɣeḍ. Ccek ixsen ad tawid iǧǧi-s xačic. Taɣza timɣarin i ssaweɣ umricent x familya, ura d ict wa tejji ca uḥenjan i ca n tḥenjact tɛeḍ. Ura nniɣ-as Allah yenɛer cciṭan. Bnadem ad yettu cway ṣafi, ad tɛeqbeḍ ad txedmed. Ass-a ɛacem ur hwind. Iwa tbiɛ faktur-nni n dray frank ad tẓam min dan dɣa yawi. Zeɛma ya ḥesra, qa cem s leɛqel-nnem, sɛa cem teffɣeḍ ktar zi min Ḥusni Ɛriḍin di taddart. Min xa-kent icedden ad tadfent ijj n ssuq wa tessinent? Min inna Ssi Marzuq wa dis ɣa min icnan? Belɛeks, ixs ad t-nɛawen. Wi d am-innan manaya? Wi kem d awessan-nnem. Qa wenni ixafen u ɣas tesra. Yalla, wac twiriɣ d aktar. Aggez di taddart-inu. Rayt-bas, farayd ɣa taddart. Ma tgiḍ amu ar ḥaj, xas ndemmed. Cikwa kikbur had. Aṭas n twaratin ṣebbaɣ-as. Wa haka tessedḥi. Adfi. ماذا تفعل؟ من أين سرقتها؟ عثرت عليها مريضة، ذبحتها قبل أن تموت. اسأل أخي. مجنون، خطفتها مني. الإنسان لا يأكل الجيفة. أخي وأنا تبادلنا نظرات حزينة. كلانا أغمض عينيه في انتظار ما سنأكله. Araḥ-d. Lla, ad ayi-ineɣ mec inɣa uma-inu. Lla walu, ixeṣṣ-ick a Marzuq ad tarid ura d cek tḥajit-nnec. Qa ura nettat ad tiri tesru, acnaw tani tin Muḥemmed Cukri. Ura d cek ari aɣrum ḥafi-nnec. Ma drus i xak ikkin. Min xak issek waryaz n yemma-c, sekk yuzzel x baba-c maḥend ad yawi yemma-c. Ari a Marzuq. Ari s ix wagur-nnec. Qa ca n twarat ad tedduqqseḍ, uca rxeḍni wa cek-ineffeɛ undemmi. Ari. Ari wa ttaɛgiz. Wi txam ɣa yessiwḍen ad nebdu cem uḥed di taddart am tamcumt. Allahumma yemma-m waxxa tehrec, ura tawḥda-nnec deg uxxam d asemmaḍ. Tamesmunt i ɣa negg, ad tessiwer x remrajja familiyat da waha. Ixeṣṣ ad tessnem belli remrajja familiya itegg imxumbar mɣan. U tarwa i t-tejjan, aṭas zaysen tteffɣen d imeɛḍar. Mkul ijjen zzayum ad ixẓer i familiya-nnes i ɣa ǧǧan imeɛḍar, uca ad issen nnit. Xalti Ḥasana! Ḥasana, aẓem necc d Siham! Necc d Siham, aẓem dɣi a Ḥasana. Wa nessin ca mani tzedɣeḍ, uca nus-d ɣac danita. Iwa maɛlic, zidemt ad neffeɣ daxel. Turiɣ iɛeṭṭa. Yak negga nhar-a s wass, niɣ lla? Niɣ necc i iɛeṭṭan? Ani necc texḍiḍ? I necc xḍiɣ? Nɛir min dinni. Si ɣur-w d netta? A wellah ila netta, qa ẓriɣ s tiṭṭawin-inu. U ɛawed ict n ḥajet, qa necmaɛez ɣer zzit n yaḍ, s uẓru n tayemmunt maḥuma n yemma. Ixeṣṣ-aneɣ zzit nɛerm i rqayed. A rqayed itettak-is, qa necc mec t-uriɣ ur itegg walu. Mec yuɣin di tina, d wac iddzen? Atan yewt-it wumya s uɛarrum-is. Eǧǧ wa d lweqt n ḍḍḥak. Tina xilla wac iddzen. Wa teffeɣ ger rḥiḍ. Wellah a sidi, mac ttiq. Ihra ma tettiqeḍ di. Ruxa ixeṣṣ-aɣ ad nheggi ixumbar-nneɣ g igwan temɣwan. Tidet. Ruxa imxumbar utnan ɣa tudrin. Ssiyed-nni i k-ixeddmen, ixeṣṣ-aɣ a s-nḍebba. Ya t-nesnexraɛ, niɣ a s-neg ci n rqalb, niɣ a t-nmeqqeɛ. Lmuhim, ur t-ntejji ci ad aɣ-iɛeddec. Min texsem a kis-neg? Maci kis-neg. Ad as-neg. Nuḥrem a kis-neg walu. Yeqḍa kis wawar. Xseɣ ad awem-iniɣ, anect-a kis-ssiwreɣ i twara taneggarut. Cḥal n twaratin cek tessawred akis? Tban-ayi wenni yusi-d ɣa manaya ɛmada. Niɣ yessekk-it-id ci jjen. Ejj-it a kis yessiwer. A s-newc lfurṣa taneggarut. Lmuhim, cek qa uriɣ ṭṭalab, nhar-a ad as-t-sserseɣ i lqayed. Cem a Siham, xemmem mliḥ ak uzeǧǧib-nnem. Mara twarid ad tedɛid, nec aqi mesteɛd. Aya, wa ggdeɣ. Ggdeɣ a xafi yeqleb kulci. U nec wa ɣari xas ura ij lḥujja. Siham-inu, cem mec walu ɣ mmi-s d Ṛebbi yessatam-s, rec ur yewqiɛ walu, ejj-it. Jar-as ddunit ixelqen. U cem s tsawent, akid-i ɣa tesnusid. Min tennid a Siham? Min ɣa iniɣ a Marzuq? Min teggim d wenni netta? Anẓa min dizent tebratin ass-a.